Tu ahcun kan hitawk ah hin kan AGS 3 Saya Thawm Ling in rak telpi i amah interview nak kan tuah ding i si, a hmaisa bik ah ti man lo ding tein in rak telpi dak parah kan nei. I theihter awknak le cusin uksetnak kan ti kai cu ti kut kan Oh, si, lungawi. Si, tuizan caan ah damnak caan ah in petu hmaisa bik ah Pathian hnenah lungawinak tampi ka nei i, ṭhele tu vek i fundraise nak ah thusimnak ding caan in pektu CCRC sungṭuan nan zate tlun khalah tamzet lungawinak ka nei si ti hi hmaisa sim ka duh. Aw, kei ka hmin hi cu kan dung rel zo vekin ka hmin cu Thawm Ling si. Thawm Ling ka si. Tu ah hin dothlengnak 2021 ihsin kha CDM tuah in dothlengnak ah kanmah ti thei tawk hna kan ṭuan i, kum 2 sung education ah hna ṭuan hnu ah 2024 ihsin AGS 3 ṭuanvo lak in tuisun tuni tiang AGS 3 ṭuan rero lai ka si timi te kha sela tamzet lungawinak ka nei. Lungawi. Si, cu thusunnak in kan vun peh chih ding i, tuilai online i kan theihmi Khampat le Panchawng lam do awknak ah CNDF pawl i cangvainak in hong thei pei maw? Nite, Sia Thawm Ling kha phone dang nan ong mi um maw? Nan aw kha i kua ṭhat rero. Um lo nan. Nite te, na phone in live kha na zoh thang. Amah a si. Amah hnenah kha kan va i ku rero. Nangmah na ṭong ka le i ku ve cu. U Thawm te ṭong hman ala. Oh, a reh. Oh, tu ṭha zo. A um lai. Pahnih in na ong ngah mi um si pei maw? Na computer kha na phit sal ko te. Oh, ka phit ko. Tu phone lawng in Zoom. Oh. Si, phone lawng si, khami ṭhele, tu la a lai ṭha tuk lo maw? Aw tla ṭhit pha pha i maw ka nen na si, i sin tla kha. Okay. I si le cu, ziang aw, khimi, ka lo sut ding le kha rak mi awla, cule, cun kei, ka lo sut ṭheh in khan nang na rung ṭong le kei, na unmute le kei, cutin kan ti pei cu ti. Okay. Si i mi pakhat tein khan, khami mi tunai ka timi cia kha ka run ti, ka lo sut sal ding i, ka run siar sal ding i kha. Sinain nangmah in om ang na timi le theihter ang ah mipi hnenah sim thei a si timi lawng kha in simsak awla ti. Okay, si le. Tuilai online i kan theihmi Khampat le Panchawng lam dothlen awknak CNDF pawl i cangvainak in hlawm thei pei maw ti si, khami kha hmaisa bik question vun si sehla ti. Aw si, lungawi. Aw, himi hi CG lam thu la si tikah kha hitawk ihsin kha keimah cun ka lo hlawm thei lo, in theithiam hram uh. Ziangtla le CG si ruangah timi te kha maw? Okay, siseh law. Zile tu pahnihnak ka vung feh cih ke aw. Tedim peng le Vuibula lam do awknak ka te CNDF pawl i cangvainak le Sagaing pawl i dinhmun rem nan ti dan in in hlawm theimi a um pei maw? Aw, si. Aw, tu ahcun sim ding si ahcun khimi Tedim lam ahcun kanmah cangvainak tete cu um ko. Amah lawngte, nitu ka ti vekin, ral thu si tikah kha tu vek ah khi sim ciamco khi a har zet i, cumi cu nehnu le inbox sawn ah ti, personal sawn hrawng ah kha sut awk sehla, cu lawlaw seh ka lo sim thei lo cu si ko, mah lawngte kan tel ko cu si. Okay. Si, mipi pawl kha ti, a ziang kha lo le kha, thu kan sutmi cu kan va sutmi kha si ko nain, mipi zapi ti online i theih a ngah lomi kha thil a um tikah ti personally hiti sim awk le kha hiti online i sim kha cu bang awk lo i cumi te kha sim thei lomi kha in rak theihsiam sak dingah tla ti kan lo dil duh hai timi kha ka vun lo sim ta duh i asile pakhat in ka run pe hrih ding i Falam hite CNO CNDF in kan control sal zo, kan kir sal zo ti thuhla kan theihmi a dik maw? In sim remcang tawkin in sim thei pei maw? Aw si. Si hi thawn patet ṭheh si, si ko tu Falam dinhmun ahcun kan thei cia vekin kanmah cu inn ahcun kan tlung sal zo si timi te kha a si. Cucu thudik a si ko timi te kha sisehla lungawi. Okay. Cule cu pakhat in tio, nan tel thei lo ti vek le Sagaing pawl Lairam ah khui caan ah ral thleng ti tal cu in sim hram ko la kan lo beisei ti si i cumi vek te a ngah maw? Hmaisung um zet nan a ziang tla le kan thei cia vek si ko i Saka mah pawl cu Laitlang lamah sicawng an thu i an ra so, an nor rero ti cu kan thei ko nan khuinak um i khuitawk in do awknak kan tuah a si timi te kha cu kan in tla kha fumfe zetin keimah ahcun te ka sim thei lo i a theitu cu um ko nan a keimah dinhmun ahcun himi thuhla hi felfai ten ka lo sim thei lomi parah ka lo hmaisong zet. Nan thusutmi pawl hi tuisun hi, tuizan hi ziangtin si, nan duh vekin te ka sim thei lomi parah tla ka lo hmaisong zet a si timi tla kha ka lo sim bet duh i lungawi. Poi lo, lo, lo. Nanmah khan ni kan lo sutnak ah khan sim remcangmi ti lawng kha kan lo ti ve tikah khan pakhat te keimah nih ka run lo bet duhmi cu tulai kha online ah khan el awk tam tuk ruangah khan cumi kan run lo sutnak si ziangah tile Khampat lamah siseh, Ṭamuzin lamah siseh, ral do rero ti cu zapi thei cia zo mi si. Cumi ah khan CNO, CNDF pawl cu an tel duh lo, an tlan hlo ṭheh timi kha thuhla kha um ruangah mipi nih khimi kha kan thei duh. Cumi ruangah khan khavek ah kha kan tel maw tel lo timi kha kan thei duhmi si. Cu ṭheh le pahnihnak ah Kale lam Ṭamuzin lamah te ralhrang pawl khi khui hmun tiang hi hmun an lak zo i, ziangvek dinhmun an thleng maw? Cumi kha mipi nih kan thei duh, ziangah tile sungkhat unau khalam kiangkap nei ṭhehmi kan si ruangah khan Kawl ralhrang pawl i an umnak hmunram tla thei lo pin sungkhat unau nin an va pan sual pang thei. Cuvek pawl kha kan ralrin thiamnak ah khan Kawl ralhrang pawl in kha tawk i mipi ralkap rak um cianak pawl kha khuitluk si an va luah zo. Cu ṭheh in Laitlang lamah hi an rak so ti kan thei. Kumaing lam in ralkap tampi motor thawn an rak so zo ti vek kan thei rero i, Tidim lam kaldonak um khami ah te raldonak ah hin a hmun le ram cu le raldonak cu kan lo sut lo ding i, sihmanhsehlaw khavek ah te kan rak tel maw, ral kan do ko maw timi kha mipi nih kan thei duh i, cu ṭheh le anmah Sakama pawl te khi Laitlang ah hi ziangmi hmun can tiang an hong kai thei zo timi kha kan ralring thiamnak ah khan kan thei duhmi si i, khami kha cu public i zapi thei cia zomi a si ruang khal ah khin maw, fiang deuh in kha thei kan duh. Cu ṭheh le Kankaw lam in khal sisehla khui can tiang ralkap pawl hi, Sakama pawl hi an rak lut zo, kan mipi pawl ziangtluk in ralring kan tuah, timtuah cia ṭul timi tal hi sim a remcang pei maw ti tal te in ruah thei pei maw ti sehla remcang maw? Nangmah nih sau deuh in khal in na run sim thei. Aw si, himi hi si i thu si, ziangtla le sim thiang lomi cu tam zet um cingin sim thei sunmi cu himi ah hin raldonak ah kan tel a si timi te kha sisehla mipi pawl in tla CNDF hi ral do lo, a daiten an um, Sakama an do lo si timi kha cu thudik a si lo i, himi ah hin Sakasa nasa zetin kan do, kan tel ve si timi te kha sisehla. Khatin te a famkim thei maw? A dang pawl cu cipciar deuh in kha si lo in kha. Aw, a famkim e, a tawk zo ko, khami tluk kha. Tel ko, kan tel, ti ṭum ah tla kan tel ko maw, tuni cu, cutin si. Cu ṭheh le, anmah Sakama pawl hi te, khuina tiang hmunram an rak luah zo ti vek te hi in sim thei pei maw? Aw, tu vek dinhmun ah cun khuitawk an thleng tiah cu kei tla ka thei ve lo i, Kan nizan ti ni lam thu tiang lawng kha tadin kan theimi si. Lairawn lam tla, Kali Tawngpai lam tla kha nasa zetin an nor i, Hakha li lam tiang Chawngkhuat, Natchawng kha cu an thleng zo i, cutin kha Lairam a so vivo tum ti kha kan thei i, Hakha li tiang a thleng zo timi te kha cu kan theimi kha si. Ṭhele Miopai ah tla kha Mualpi ah cun do awknak um i, ṭhele cuvek thotho in Tedim lam ihsin tla Mualpi lam i a ra pawl an hmuak i, cutin kha do awknak um si timi kha cu kan thei. Cumi ah tla kanmah CNDF pawl hi kan tel ve si timi te maw, Sakasa dotu ah. Cuti kha si, Lairawn lam thu la tla felfai ten ka thei fiang lo ruangah kha ka lo sim thei lo deuh i si. Lungawi. Awle, kan lungawi. Nangmah nih rem ti tawk in simmi parah siseh, mipi lam khal nih kan thei duh cu si ko hmansehla, a ṭha zet ko. Curuangah tu cu nangmah sawn nih khan maw, ziangmi si mipi pawl hnenah khan in hlawm i in theiter duhmi kha nangmah in mipi pawl kha in ron, ziang ka ti nang kan Lai ṭawng, Falam ṭawng ci in ron ngiar sawmnak kan ti pei cu ti, cumi kha in ron ngiar duhmi kha sau deuh in a duh le ron sim mai awla. Aw si, mipi pawl hnen i sim duhmi pakhat cu lungawi thu si ko. Dothlengnak kan thok ihsin tuisun tuini tiang tha in pe i in ṭanpitu, duhdawttu le duhdawtmi nan zaten nan parah lungawinak tampi ka nei si ti hi hmaisa sim ka duh. Mah le ṭulnak ciar tampi lak ihsin tuisun tuini caan nan pekmi pa khalah tamzet lungawinak ka nei i, nan pum ram le miphun nan duhdawt ruang i nan pum pek awknak parah tla tampi lungawinak ka nei si ti hi hmaisa sim ka duh. Ṭhele kan tumtahmi cu kan ram ah zalennak ngah ding le kan ram ah dingthluk lairelnak tluktan awknak kan ngah theinak ding hrang i sualsuak kan si. Cumi kan hngah hlan tiang mipi pawl in tha thlah siang lo ten in ṭanpi, in bawm hram uh, in zum hram uh, tha in pek hram uh timi te khi mipi pawl hnenah tla sawm phah ka duh i, ram le miphun hrang i nan pek awknak le nan pekmi parah Pathian in nan zate hrangah tla, nan zate tlunah thluasuahnak pek sinsin hram seh ti tla hi hi tawng vun in sim ka duh si. Mipi hnenah cun lungawi thu sim lo ding hi thil dang hi a um lo i, cucu lungawi thu ka lo sim duhmi te kha sisehla, ka lungawi zet. Seh, kan lungawi ngaingai. Nangmah lam nih teh maw? Himi cu tuzan mipi pawl lam hnenah hin ka seher deuhmi, lungawi thu si lomi a dang deuh kha seher deuhmi, himi cu mipi pawl hnenah hin rak thei ve uhla, in rak tuahpi thei pei maw timi pawl seher duhmi na neimi si le cu thucahnak te ziangtluk in cah duh timi te kha in run sim awla, timi ṭhel le Siamah Sui nih khan a bet ṭulmi pawl kha run bet le seh dingin kan run sawm leh nung maw? Si, kei lungawinak tampi ka nei. Tu ah hin kei thinlung ummi cu pakhat cu lungrualnak te hi a si. Tuisun tuini ah kan Chin ram ah, kan pengtlang ah lungrualnak um lo hi ruat tikah hin thinna um ngaingai. Ruangah lungrualnak hi ziangtluk in a thupi ti hi zo ka thei. Asinain Chin ram ah lungrualnak a um thei lo. Ziang ruangah Chin ram ah lungrualnak um lo ti kan ti seh le, Chinmi hi unau kan si i khat le khat huat aw thei kan si lo, do aw thei kan si lo. Khat le khat bawm aw i, khat le khat tonten um tlang ding kan si. Unau za sungah bulpak pakhat i ukbet tumnak thinlung kan nei a si ahcun kan lungrual thei lo ding. Unau za kan si vekin khat le khat upat aw ten, theithiam aw ten, ke kan kar tlang i kan feh tlang thei hnu lawngah kan Laitlang ah, kan Chin ram ah lungrualnak a suak ding. Curuangah kan Chin ram lungrual theinak dingah cun tluktlan awknak hi a thupi zet a si timi te khi sim ka duh. Ṭheh le kan pengtlang sungah tla buainak tete a um ko, asinain himi ah tla kan sim si le kan lungrual lo ruangah kha si loin, theithiam aw lonak ruang ih buainak tete cu tampi um ko nain tuisun tu ni tiangah kannih in cun, lungrualnak hi thupi bik ah kan ret ih lungrualnak ngah thei dingah tuisun tu ni tiang ih a sual suaktu kan si ti te hi, hitawk hmun in sawi. Awle kan lungawi, tawi famkim zet, lui in tu jin ten in rak sangnak parah siseh kan lungawi zet. Cusin le cu tu a khalah, hinah Saya Thawm Ling kha kan run sawm hrih ding ih, nang khal ti siamah vekin mipi hnen ih thucah duhmi le sim duhmi te na nei si le run betsak dingah kan lo sawm. Awle, lungawi si. Dothlengnak kan thok ihsin kan sim ṭheu vekin kan domi cu a minung, a milai kha si lo ih sanitpi do kan si kan ti ṭheu. Cuvek thotho in tuisun tu ni tiang dothlengnak hi kum 5 sung lai kan feh zo ih cumi ah tla nasa zetin kan ṭangkhawm ih kan duhmi kan ram hrang ih kan duhmi federal democracy ngahnak ding hrang le kan ram zalennak, mahten uk awk lairel theinak ding hrang ih sual suaktu kan si. Cumi sanit siapi donak hi kum 5 lai kan rei zo ih ziangtik tiang do ding, kan do lai ding ti hi kan thei lo. Ziangtik tiang a rei lai ding tla hi kan thei fiang hrih lo. Sinain mipi pawl cu kan bang zet zo ding. Tuisun tu ni tiangah cak zet le ralṭha zet ih cak zet ih kan feh theinak tla leilung tlun mun tinkim ih ummi mipi pawl ih nanmah ih bomnak le thazaang nan pekmi, sum le pai nan thawhkhawmmi le nan thlacamnak zarah si ti tla hi sim ka duh ih dothlengnak kan tuah lai ih kan au ṭheumi cu tuisun tu ni tiang ih kan au aw cu kan domi cu kan neh ding, kan neh hlan lo kan do ding, kan neh tengteng ding timi lungput thawn dothlengnak tuahtu kan si ih mitu sim zo vekin cumi kan domi taktak cu a minung kha a si lo ih a sanitpi kha a si. Cutin kha kan domi ngaingai kan Laitlang kan ram ah ngah suak theinak dingah kan tumtahmi ngaingai kan Chin ram ah kan pengtlang ah thleng theinak dingah a tam, mipi pawl ih nan bomnak tam sinsin kan ṭul lai si. Kan ram ah federal democracy diktak ngai ih mahten uk awk lairel theinak, tluktlan awknak, remdaihnak kan ngah hlan tiang tha thlah siang lo ten in ṭanpi in bawm hram uh. Thlacamnak thawn siseh, peknak thawn siseh, nasa sinsin in in ṭanpi in bawm hram uh timi te, mipi pawl hnenah zaangfah ka lo ngen duhmi si. In bawm zomi le in thawhkhawm zomi parah tamzet lungawinak kan nei. Ka lungawi. Si, kan lungawi tuk.